Salbag kayo akabalay kaw. No personal na gamit. Sa iyo bibiyangan. Dito lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket na dalita bukyaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Dramatips TV. O naretan kaka. Naimbag nga orasyo amin kagayam. Shoutout ka na kay amin ngawan labas. Ayaman kami karagiti makapabileg wano inspiring comments tiyo. Kat ita adtoy ti pakasarita na napauluan. Day talabagim ti amom. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Nay, bilinin kayo manin Isaet yu ti agadal, tapno makasubad kayong tumat kada kamay. Wan ka di nanang. Amo minayta, oray saan yun nga ulit-ulitan? Masapol nga ulit-ulitak, tapno maimula di ta panunot yaw. Ninanang mat, alangan mat, abaybay anda kayon to, nagkapsot kayon. Ay niya tambok ngay, nagado ti anak akasta. No bakit kun lakayon dagiti naganak da? Nang runanusan da na makabaal, baybay anda mutan. Saan kami matakasta nanang? Apay, kasta kayo idinanang. Ay saan Sinubadak ti utang ko anay baganakam ka dagiti dadakil ko. Iso nga, awan makunada, idi nataydan. Una daytan nanang. Alangan nga dama ko na dinatay. Dahil sinibiyaga at yadama ko na. Ta iso ti si papanunot kan si pupuot. Ngam dinatay, ket awanan panunot kan riknana. Tanatay ket nga rudan. Oh, ket siyo nanang. Una daytan kaka. Apay matakas dyan ni nanang tatang? Apay aya. Ano tinaramid ti inayaw? Sang kay baga nakidin, asaya aton mi kanu ti agadal. Ewan mo ta. Saya aton nyo ti agadal para ti bukod jaw amasakbayan. Saan mo't akasta kini nanang? No dikat saya aton mi kanu ti agadal, tapno masubadan minto ti utang may anay bag-anakem kada kayo. Uray di na ibagbaga dayta, aramidon mi tatang. Normal dayta kadagiti anak, nga agsubad iti utang anay bag-anakem. Ngum ni nanang kat kasla diskumpyado kada kaming anak na. Mala, bayamon anak kasaritak to man ti inam, unay daytan. Kat, rumbang laang mo't ngagsubad dan tao. Adaw, tirigat ko kadakwada. Manipo din yinaw, aging gay pasngay, aging gay tipanang padakil ko kadakwada. Kat adaw, tirigat ko. Rumbang laang mo't ngagsubad dan tao. Wen, bakit? Ngem, datayo anaganak kat saanin arumbang ay bagbaga tayo lagita kadakwada. Makamudan taon. Apay kaya makamudan tungay? Ipalagip Tirigat na nga roon kat kanayon mo mo't kay palagip kadakwada. Mareng-reng damot Saan adakas ti agipalagip? Ti kayat ko asaway. Hustaw jay kanayon na panangipal palagip mau. Amuda daytan. Amuda daytan kaka. Nay, cellphone manon, tikit kita inyo adwa. Agadal kayaw, tapno makasubad kayon to. Uy, nanang. Nanang, agadal kami, tapno nasaya at tipagtungpalan minto. Kat may ranod kayon to, kasjay. Isumat, agadal kayo anay bag, tapno makasubad kayon tumat. Agadal kami tapno nasaya at tipagtungpalan may. Kay sumat, no nasaya at tipagtungpalan nyo, may tudyun tumot tipagsayaatan may.
Kaado, tirigat ko kada kayo manipod. Ininaw, impas nga ikan pinadakkel kayo. Masapul nga muyo ti agsubad iti utangan ng baganakam. Amumi, nanang. O, nanang. Dayta, ti panunutin nyo, no apay nga agadal kayo na imbag. Alawanan, nanang. Kasita, marigatan akmutan namang paadal kada kayo. Ala, tapno saan kayo na marigatan? Oray agsardeng kamin kaniadeng. Saan Kasano kayo pa'y makasubad ngay, noon mo't nagadalan nyo. Ngamen, no awan tinagadalan nyo, wano no saan kayo nakaadal, marigatan kayo to asumrek iti trabaho. Awan to ti pagbiag nyo, awan to ti may tulong nyo, kasjay. Sige na lang. Saan kami nga agadal? Tapno agtrabaho kami langan. Tapno makatulong kami kada kayo. Agadal kayo Marigatan kayo, mo't na kunayo. Agadal kayo, tapno makasubad kayon to. Ay, awan na. Kastanto tiramidon mi. Agsubad kami to. Diyo liplipatan, tasang kadagulit ko mo dayta. Saan miya malipatan Tay sulatan tisang kaibagayo. Uray daytan ka. Day, apay nga ngagsarding kayo nga agadal. Agtrabaho kami lang tatang, tapno mayawatan min ni nanang, tapno saan na asang kay bagang agsubad kamin to. Isulatan ti sang kay bagana. Dengdeng kanyon tumay. Kaslapay ke basol min ti pan nakayanak mi. Sana kasta ti panunutem, anak. Agadal kay latak ni Manong Mau. Kabayatan na kabailan na kayo paya pagadalan. Isa tulat na ti agadal, tapno nasaya at taw ti masakbayan niyaw. Kasta kumamot ti kayat mi amangugan kininanang. Saan mo ta? Agadal kami kano? Tapno makasubad kami to iti utang anay bag anakem kada kayo. Ay, ulay daytan ka. Nanang, pirmaan yun kinitatang ti card may. Nangato di grades mi nanang. Kita nyo Dayta laki din, 85 laan. Adamot 89 kada 90. Dayta man Dayta laki din. Idi agad adal ako, nagangato ti grades ko. Jakla na ituloy ti agadal. Didak na paadal, dagiti dadakkel ko. Daytoy mo ti grades ko, nanang. 85 kada 88 laan. Pagbalin ninyo mo't a line of 9 Narigat mo't, nanang. Ay na, isa et yung amin ti agadal. Tapno makasubad kayon tumat iti rigrigat ko. Tapno nasaya at ti masakbayan nyo kunayo mo't ananang. Nasaysaya at mo't ladenggan. Adola amin. No nasaya at ti masakbayan nyo, automatic dayta makasubad kayo. Ngam no nalidam ti masakbayan nyo, pulos, adi kayo makasubad. Unay daytan kaka. Bakit? Sana day tala bagim ti ammom a panunutain. Ti panunutain, ket napadakkel ta dagiti anak ta anasayaat. Ken mapaanal ta ida. Saan ket aday tala bagbagim ti pampanunutam. Day tala bagim ti ammom. Ay nalakay narigatan. Ado ti anak, adi da mo tagsubad iti utang anay baganakam. Dagiti daduma Ayun dagiti anak ta ket nanakam da. Ay, kayat ko ti makasigurado. Taado ti rigat ko kadakwada. Ay nabakit limon panunutan day ta. Saan damot ngay magakin ka nga ipas ngay mo ida. Ay uray, pagrebengan da dayta. Day talabagim ti ammo makunak bakit. Pagrebengan ta apagadalan ken padakkelan dagiti anak ta. Kay sumat, pagrebengan damot ati agsubad. Ay ulay daytan kaka. No siya anak kao apresyarag ti kinangato dagiti gretsyo. Ken apresyarag ti panagsaetyo nga agadal. Kasta kumamot ni nanang. Di pa'y mapnok iti line of 8 a grades may. Makapaawan ganas.
Bayan nyo latan na niya ti mangmangang yo kaninanang yaw. Aramidan nyo latan ti pagribangan nyo kas anak kan kas estudyante. Masaduta kong tatang. Saan Makiasawa ak sa langan, tapno ipanaw da ko ni tisidong yaw. Ay, day tati di mo aramidan anak ka. Apurado mo't ngamin ni nanang agsubad kamin. Awampay nga rudmat ti pagsapulan may. Umbing kayo pa'y. Saan nyo pa ya panunutin na ita? Tikit di adal ti panunutin nyo. Tapno nasaya at to ti masakbayan nyo. No makaadal kayaw. Nasaya at to ti panggadan kan sweldo yaw. Opisinan to ti ayan nyo. Sana kalkalsada wano dita kan kanal dita. Ngay baon-baon na nga agpala wano anyaman dita. Narigat na kasasaad ti may sababaunay. Imbag pa'y kada kayo tatang. Takas tat ibagbagayo. Ninanang kat sa bali. Subad-subad latta tisang kay bagana. Makarengreng. Ay daytan kaka. Bakit? Ay aywam lang itiumbeng tapno saan na gumura. Kin tapno ada pa'y nga isa itda ti agadal. Makay ayaw. Agadal da no kayat da. Saan no saan. Ay daytan bakit? Apay, di da kayat ti mabagbagaan. Kayat damit. Kayat damit inalailaw apa magbaga. Ay adula amin. Aramidon dati kay kayat da. Bakit? Masapul nga muda ti agsubad. Iti utang anay baganakam. Ay talabagim ti ammom ako nak. Unay daytan kaka. Manong, mga sawa kan? Tamaki asawa ak mutan. Ay, unay daytan kaka. Maria, agadal takit di ading. Tapno makasubad takin ni nanang. Wanang tayo suti kayat na. Tapno napintas to ti masakbayan ta. Katno napintas to ti masakbayan ta, makasubad tan tumet kada nanang kentatang. Wan may. Iso, ano makiasawa ak itibak nang, makasubadak ton. Unay daytan kaka. Uno saan? Innaklag self-supportingan. Tapno siya akong timang paadal iti bagik. Kan tapno libre ak iti kayat ko apapanan. Madi ading. Saan na nasaya at tikasta? Makapasuron ni nanang. Di ka pala narawa, mitingiwat na. Nasingsingpot ni tatang. Isu ti makaawat kadata. Kasta lang dayta. Basta agadal takit di. Saan natingiwat ni nanang ti pakaupayam. Unay daytan kaka. Agsasarita tayo man, da kayo adwa. Anak, pagsasaritaan tayo dagiti bambanay. Tapno nasaya at ti amin. Anda ka di parikot tatang, nanang? Apay, nasakit tinakom yung agsubad taw, iti utang anay baganakam. Nagkuna nanang. Damdamaga nga raw kada kayaw. Orayan nyo ka di, tagsubad kaminto kanyadahing. Si Kadina, nasakit tinakamaw, ngagsubad taw. Dayta lang amin tisang kadagulit yun nanang. Kasano ngayon, no sa anak to ang makasarak adagos iti panggedan. Di pa ikot dakkel abasol daytan. Saan mo panunutan dayta anak? Luawan to tinasaya at agasat mo, saan mo abasol dayta? Apay katasaanan ngay. No sadot nga agadal ita. Awan to tinasaya at amasakbayan na. Kat no awan tinasaya at amasakbayan na, awan to timaisubad na kanyak. Uno kadata. Awan to timay tulong na. Kasano pa'y ngay ngagsubad? Dayta kat ti kunak bakit? Taday talabagim ti ammom. Palawa mamot ti panagpampanunot kan panakaawat mo. Ammom, nalawa ti panagpanunot ko. Isungarod akayat ko anasaya at to ti masakbayan dagito'y dua. Tapno makatulong dan tumet. Wano makasubad dan tumet iti adu arigrigat ko. Wano rigrigat ta. Saan nga minalay ta ti sang kapanunot mo? Itapay lang amin katag singsingir kayon. Apay, awan ti plano matumulong to kada kami adadakkel mo. Apay kit din nga awan ngay. Tumulong akto, nanyaman ti mabalingkon to ngay tulong nanang. Unay daytan.
Nagsasao kayo ngamin kat kaslajak to pulos kayat ti tumulong. Unmat ngamin bakit? Di ka ngamin sumanaw. Urayam nanya ti isang bay ti panawan. Ken suruan tayo nga aklunan ti anyaman na kinapudnaw. Kastalay. Saksak bayak lang ti masakbayan. Tapno makatulong dan tumuta. Nanang, uray di yun ibagbagawan no dakamatan na kita. Amumi ti agsuban. Ngam saan may kariti kinaglaplapusana na panagsubad kara kayo. No, ang dalakid di adun to akinabaknang. Adumat ti may subad mi. Ngam no, mayroon to abasit. Pasensyaan da kami. Oh no, ti ko na ni Ronay. Iso saan ta apilitan na iti anak ta. Narigat mo no agkarida sa dinan tumatungpal. Ay, day tantumanan ti pagkakonsensyaan ra. Nanang, anya ngamin ayat ti parikot mo. Anya ko man ti parikot laya, bakay. Awan ba, si mayaatan nga agad-adal da. Sana tila mapampalunot mo ngamin. Di ka ag negatibo. Ag panunot ka kumay ti pasig a positibo. Iti kasta, awan giginlura. Nagalas iti pamilya no nagiginlura. Gapulang iti kwarta. Wano material a banag. Mas daawak mo takin ni nanang. Kayat mo aya nga abugan na itanak ta amapan manggad. Tapno makaadal da. Nagrigat tag self-supportay. San mo may pasnak ti agadal no kasta. Mapispes ti panunot na itanak ta no kasta. Diyak mo't imbaga pumanaw da. Wano makiasawa da. Ti kanayon nga ibagbagam ti manginuduron kadakwada pumanawa mga sawa. Wano makiasawa. Apay diskumpyado ka ngamen kanagitanak mo. San mo't Ba't lagayam? Mabalin ka day nga ikaemulatan lang iti bibig mo. Ken mabalin ka di sorsorwem ti aguray. Ken sorsorwem nga abrasaan ti kinapudnaw. Iti kasta, naragsak ti nga pamilyaan. May imagine mo, di bagbagak bakit. Mapnek kamot kuman iti kinaimbag na itanak ta. Nagsisingpod na. Ken mapnek ka kumay tanda agrado ken kabaalanda amay paay. Kakasi naman. Nala, gusto nga rudan. Mawanan ti may bagak. Naawatak amin nun ng bagam. Saan ako ngagsaupay iti pakarengrengan da no iso ti kayat da. Very good kasta. No maaramid mo na ita, oray puutem ti saok. Naragsak tayo amin, nga oray saan tayo ngaglaplapusanan. Tatikin na awatan, ti mangipaay iti ragsak. Alawan, sumuro taklatan iti kunam lakay. Tadyak magkayat ngagsisina tayaw. Agyaman kami nga rod nanang no kasta. O nanang, agyaman kami. Awan nga rodan ti parikot ta aling. Narelaxan nga agad Ket ikarimi nanang. Saan da kayo to abaybayan ka ni tatang? Pudno ti ko na ni manong nanang. Karimi day ta atong palan me. Nangig mo, ti ko lang nagiti anak mo. Nagsaya at ti kapanunutang da. Nay-daytan ka. Wen kakabsat, saan tayo nga obliga rin nagitanak tayo, amang bayan ka nagtirigrigat tayo, anang parakkel kadakwada. Nudikat isuro tayo idaa mga yat, kan mangraem ka nagiti dadakkel da. Ta daytanton ti mangiturong kadakwada, amang ipakita iti nasayaat, wano mangsuban iti utang da anay baganakam. Nitan kagayem tinagibusan ti pakasaritaan anapauluan. Day talabagim ti ammom. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarapay.